Mall rok wngwi tongo. O jaga o press conference hall, meeting khainai rok, different organization rok, abo bisingni kunu siwi bai chwng media rok aswk close rok khaiwi. Chwng bo sai mano nini samung bai level tongthok. Nini bagwi khub tang tang tong chini. Aboni bagwi nwng tongsak chini. Kisa koyekjon phan sini ri sin sir. Bo to Khumulwng Press Club ni president tong sumai. Oh. Sanai to phaijak no. Yang vice president, Pastor Nripen Debbarma. Yang to Manas Company Malik plus secretary. Ani oro self to. Bo Hanif Ali Rising Tripura ni owner. Acha, acha. Yang to Shekhar tongo, Search India channel ni editor. Yang to Bobby, bo sao bo to MS24 o anchor khaio. Maximum to channel ni staff rok, bo ta. Chwng salsa swk, Orek orek sing khanam da. Ha? Orek orek sing khanam da. Paikha, paikha. Video kaham khe. Aro sai khe. Bo chwng tang thang da. Video khe nai. Chwng sir, CM sir no bo kaisa memorandum yapharmani ta. Bini copy tu tongo. Executive, omo to furniture na? Minimum jodi nang furniture. Bwswk rang nangnai? Abo le chwng estimate khaijakliya, aro market ni value. Okay. Mane sir, agini estimate to mokha ekটু kom no, kom. Temporary. Conference hall o. Ba jekhane press meet khaio, press meet khai background o khaio. Abo kisa nwng khai, ha? Design. যাই হোক, স্টার্টিং তো, চেষ্টা করবো আরো যাতে ভালো করা যায়। এটা আপনার এখানে আইসি কারণেই সিএম সাহেব ঠিক আছে, এই দপ্তরের মন্ত্রী বা সিএম চার্জও আছে, তবে উনি যদি কাজ করার সিস্টেম জানা না থাকে, এক্ষেত্রে বাইরে থেকে বা আপনি যেহেতু ডিও হিসাবে গাইড দেওয়ার দায়িত্ব তো কিন্তু আপনার। আমি অবশ্যই বাইরের কথা বলবো। Sir, nini twi tabuk to, jehetu chini media tei Press Club, duita organization, tinta organization. Sakta mani sakta tongo.